Hey, ¿qué onda, bicho? Bienvenidos a otro nuevo video para el canal. Mi nombre es JV. Bueno, ahora sí, bicho, vamos a empezar con las reacciones. Con todo. Hey, gracias, muchas gracias, bicho. Hey, muchas gracias, más. Que con todo, más, con todo. Gracias, pueblo. No, pero, hey, sin nada de paja, loco. Ahora sí vengo con todo, maje, ya que he estado desactivado un buen tiempo, loco. Pero nada más, oye, me quise activar con una canción que está recién salidita, loco. ¿Para qué les voy a dar paja? Bueno, para ser sincero, salió hace 5 días. No está ni que salió ayer, sino que salió ya hace 5 días. Así que nada, me quise activar con esta canción y es la canción de King Flip. Ya no hay vuelta atrás. Ok, vamos a escuchar esta canción. Me llamó la atención porque vi como que ¿cómo se dice? Un preview. No sé en dónde fue que lo vi, pero vi como un preview, como que andaba vestido de vaquero y dije yo, hey, ¿qué pasó aquí? Vamos a ver qué trae King Flip ahí con esta canción. Ya no hay vuelta atrás. Ok, vamos a darle con todo, bicho. Me dejo de paja, así que démosle con todo. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Dejen de estarme vacilando, loco. Vamos allá, venga. Ok. Ya más de una década y no le bajo. Dímelo, Fabri. De King Flip. Desde Morazán, papá. Loco, ¿qué onda ahí? ¿Qué pasó aquí? El King Flip viene en modo bélico ahora, más. Ey, qué pasión ahí. Ok. Enciendo una linterna y ahí voy. Cada vez que prendo viaje tengo la sensación que estoy en una alberca sin límites en la merca. Que cada Loco, ¿qué pasó ahí? Ahora viene bien bélico el King Flip, loco. Ahí dice que moviendo los billetes, maje, y que la merca. ¿Qué onda ahí? Me llega. Enciendo una linterna y ahí voy. Ok. Cada vez que prendo viaje tengo la sensación que estoy en una alberca sin límites en la merca. Que Ok, dice que cuando prende ya tú sabes, que se imagina, loco, que está en una alberca, en una piscina, más va aquí, ve, tirando el billete. ¿Qué onda? cada vez estamos más cerca de coronar. Ok. Siempre quiero lo mejor pa' mis bros y pa' los que no me soportan que se estrelle su avión. No le hago daño a nadie, es pura envidia la que se trae. Preocupe. Hey, viene fronteando King Flip, loco. Hey, guache. ¿Qué onda ahí? Ya se cambió, loco. Ahora le puso el modo vaquero. Dímelo. Por su futuro, que ya el mío está seguro. Y no vamos a parar hasta que no haya espacio en el pasaporte de tanto viajar. El precio ni lo vamos a ver. Gucci, Fendi, Cartier. Un día vamos. Ok. Hey, viene hablando fuerte, loco. Viene hablando fuerte. Ahí que los precios ya no los va a ver. Y que Gucci, Fendi, que Ferragamo. Ahora ya no es el Bazar Sarita, nada de eso, man. Ahora es puro Gucci, Ferragamo, Fendi, Louis Vuitton.
toda esa vuelta. Me llega. Vamos a cosechar lo que estamos sembrando hoy. Ya no hay vuelta atrás. No. Okay. Aquí talento hay de más. Ok. Muchos años metiéndole, algunos no quieren creer. Después todos van a querer un pedacito del pastel y nosotros le vamos a dar. Los patrones que se saquen la ronda, sí señor. Ok. Tranquilo, King Flea. Ey, viene fronteando bastante el King Flea en esta canción. Pero nada, loco, estoy esperando que caiga, ¿me entiendes? La batería, no sé, loco, un poco más, ¿me entiendes? No sé, un drop ahí de la nada. Porque sí, como que el flow se ha quedado estancado ahí en el mismo. Y pues, no sé, loco, me he quedado esperando eso ahí. Ojalá que llegue, vamos allá. Ahí va. Vamos a parar hasta que no haya espacio en el pasaporte de tanto viajar. El precio ni lo vamos a ver. Gucci, Fendi, Cartier. Un día vamos a cosechar lo que estamos sembrando hoy. Ya no hay vuelta atrás. Mae, ese... Yo pensé que era Fabri mae. Pensé que era Fabri, mae. Por un momento lo vi como Fabri. Estamos sembrando hoy. Ya no hay vuelta atrás. No, aquí talento hay de más. Dile. Muchos años metiéndole, algunos no quieren creer. Después todos van a querer un pedacito del pastel y nosotros le vamos a dar. Ok. Come on. Ey, deja que llore esa guitarra. Fa, ri. De Kifle, ya. Bueno, la vamos a ir dejando por ahí, loco. Oye, está buena la canción, o sea, en sí, ¿cómo se le llama todo esto corrido? Bélico, no sé cómo le llaman, el género, o sea, el nombre exacto, ¿me entiendes? Si es bélico, corrido tumbado, no sé, pero me gustó la idea esa, ¿me entiendes? Porque pues, es algo que está de moda ahorita, es lo que está sonando, lo que está pegado y pues, loco, tienen que seguir la ola, ¿me entiendes? Tienen que seguir la ola de lo que está pasando en estos momentos y pues me llega, se la doy por eso al King Flip. Lo único que, loco, bro, me quedé esperando más es que, bro, sonara un poco más, ¿me entiendes? Como la batería, loco, un trap, loco, así como que sentí eso, como que iba a llegar sentí ese feeling de que iba a llegar un trapcito ahí de repente, más, porque ese flow tenía, pero se quedó en lo mismo, así que es lo único que diría yo que no lo capié mucho, ¿me entiendes? Así que, nada, loco, pero déjenme saber ustedes sus opiniones, qué les pareció, buena esta canción o qué onda, ¿me entiendes? Déjenme saber en los comentarios sus opiniones. Ya saben que si es primera vez que me ven, no olviden suscribirse, dejar su comentario, darle like al video y nada, ya saben qué hacer. Así que nada, mi gente, esto ha sido todo de mi parte. Nos vemos en el próximo video. Yeah.